Sisimiut eqqaani Kangerluarsuk Tullermi nunap ikuallannera siaruapiloorpoq. Ikuallanneratalu pujua Sisimiunut anngummat qatserisartut Sisimiut avataaneersut unnuaq tikeqarput. Ippassaq unnukkut anoraata seqinerani ikuallattoq annertoorujorujussuanngorpoq sukkasoorujussuarmik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sisimiut eqqaani Kangerluarsuk Tullermi nunap ikuallannera siaruapiloormat illuaqqat marluk suli sanallugit naammassineqanngitsut ikuallapput. Ikuallanneratalu pujua Sisimiunut anngummat qatserisartut Sisimiut avataaneersut unnuaq tikeqarput. Kajumissutsiminnillu suleqataasut arlallit aamma qamisaallutik ulappupput. Sisimiut eqqaani Kangerluarsuk Tullermi nuna qaammat kingullerli ikuallalerpoq. Ikuallanneralu siaruapiloorpoq. Ippassaq unnukkut anoraata seqinerani ikuallattoq annertoorujorujussuanngorpoq sukkasoorujussuarmik siornatigut taamatut annertutigisumik sukkatigisumillu siaruarneq annertusineq takunikuunngisatsinnik tassuuguinnaq annertoorujorujussuanngorami. Kangerluarsuk Tullermi ikuallattoq Sisimiunut ima qanitsigivoq. Ikuallattullu pujua Sisimiunut anngummat qatserisartut innuttaasullu namminneq kajumissutsiminnik ikiuiartorlutik aallakaapput. Ikiuiartortullu ilaata takusani tupassutigaa. Qanilligaluttuinnarnerani inneq annertoorujussuaq takusinnaavara. Sulisunilluunniit takusinnaanngilagut imatut pujorsuaq annertungaarmat. Tassa tupattorujussuuvunga naak inneq annertungaarmat. Allaammi qanoq siaruatsigisimammat avannamut kujammullu qummullu. Nunarujussuaq annertooq ikummarsimagut takusanni tassani. Tupannartorujussuuvoq. Ikuallattoq pujua Sisimiuni takuneqarsinnaallunilu naamaneqarsinnaavoq. Pujorli toqunartuunngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup ilisimatitsissutigaa. Taamaattorli inuit astmaqartut puamikkullu allatigut nappaateqartut sunnerneqarsinnaasut ilanngullugu oqaatigaa. Pujoq annertooq inoqarfinnut anngutissagaluarpat inuit isersimanissaannik igalaat matullu kiisalu silaannarissarfiit matullugit nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit kaammattuutigineqarpoq. Nuna qaammatip ataatsip matuma siornali ikuallalertoq qaminniarneqarnerani Ilulissaniit, Qasigiannguaniit, Aasianniit Kangaatsiamillu qatserisartut ikiukkiartorlutik unnuaq aamma tikipput. Namminersorlutik Oqartussat sapaammi unnukkut nalunaarutigaat nunatsinni upalungaarsimanissamut ataatsimiititaliarsuup Danmarkimiit qatserisartut 30 ikiukkiartornissaat qinnutigalugu saaffiginnissutigisimagaat. Qaqugu tikissanersut erseqqissumik ilisimanngilagut. Imaassinnaavoq pingasunngorpat, imaassinnaavoq sisamanngorpat tikipput. Kisianni taassuma tungaanut periarfissaraagut taakkua kajumissutsiminnik ikiuunniarlutik nalunaarnikut. Illuaqqat Kangerluarsuk Tullermiittut ulorianartorsiorput. Illersorniarlugillu suliaq ingerlavoq. Ulorianartorsiorput. Kisianni taakkua illersorniarlugit suliaq massakkut ingerlavoq. Kisianni tassa ajoraluartumik illuaqqiarineqartut marluk naammassineqanngitsut taakkua ikuallapput. Qeqqata Kommuniani upalungaarsimasuutitat namminneq piumassutsiminnik qamisaaqataanissamut ikiuukkusuttut tullii maanna aallartisarniarlugit piareersaleruttorpaat. Namminneq piumassutsimik qamisaaqataarusullutik inuit 20 tungaanut nalunaarsimapput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortitsinissamut isumaqatigiissutissap imarisai pillugit Kalaallit Airport suliarinnittussallu Munk Gruppenilu Københavnimi aqagu atsioqatigissapput. Atsiortoqannginneranili isumaqatigiissutip imarisai pillugit sukumiinerusumik aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamiit paasisaqarfigeqqaarusukkaluarpaat. Taamaanngippat isumaqatigiissummit atsiornissaq taamaatinneqassasoq piumasaralugu. Mittarfiliortitsinissamut isumaqatigiissutissap imarisai paaserusullugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit Naalakkersuisunut upernaarli noqqaassuteqarlutik siulittaasoq oqarpoq. Kalaallit Airportsimut tunngatillugu aningaasartuutaasussat atsiunnginnerani suunersut tamaasa paaserusussimavagut, tassami Malugisimagatsigu, soorluli aningaasartuutissat allat apeqqutigisagut saqqummersimanngitsut, taamaammat taannartaa ernumagalugu taamatut kissaateqarsimavugut. Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu ineqarnermut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq ataatsimiititaliamit tallimanngormat piaartumik aggersarneqarput. Isumaqatigiissutissap atsioqatigiissutigineqannginnerani imarisai aningaasatigullu kingunissai aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit paaserusunneqarput. Naalakkersuisut assigiinngitsutigut kissaateqaraangatta nalunngilaat aammalu piumasarigipput suliamut uunga tunngatillugu ataatsimiititaliaq paasinneqartassasoq aammalu ilisimatinneqartassasoq uanili akissaannut tunngatillugu naalakkersuisut saqqummiussaqannginnerat taannartaa pakatsissutigaarput. Ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartut kissaatigaat isumaqatigiissutip imarisai pillugit ataatsimiititaliamut paasissutissiissutigineqanngippata Naalakkersuisut Kalaallit Airports A/S piumaffigissagaa isumaqatigiissut atsiorneqassanngitsoq. Tamannali pinavianngilaq. Naalakkersuisummi siulittaasuata Kim Kielsenip KNR-imut nassuiaatigaa ataatsimiititaliap paasissutissat qangali pereeraat. Paasissutissat isumasioqatigiinnerit allallu assigiinngitsut ingerlanneqartarsimapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq peqatigalugu arlaleriarlutik tassani aningaasaqarnermut naalakkersuisut aamma aggersartarnikuugaat taannalu nassuiartarsimavaat tamakkuninnga aningaasanik tunngassuteqartut. Taamaattumillu atsioqatigiinneq Københavnimi aqagu pissasoq Kim Kielsenip naqissuserpaa. Tassa atsioqatigiinneq ingerlanneqassasoq. Suliaq pillugu Kalaallit Airportsimiit oqaaseqarfigineqarusunngilaq piginnittuinullu saaffiginneqqusipput. Nunatsinni suliffeqarfiit sulisussaaleqipput. Tamanna aaqqiiviginiarlugu nunani allaniit sukkanerusumik sulisunik tikisitsisinnaalernissaq suliffeqarnermut naalakkersuisumiit Erik Jensenimiit sulissutigineqarpoq. Danmarkimiippugut aamma Islandimiippugut. Nunanit allaneersut suliartornissaannut suliat sukkanerunissaannik aaqqissuussineq aalajangersimasoq Savalimmiuni atorneqartoq nunatsinnut tulluarsarlugu atuutsilernissaa naalakkersuisumit sulissutigineqarpoq. Allaffissornerup sukkatsinnissaa taavalu taassuma kingunerisaanik aamma sukkanerusumik nunatsinni akuutitsisinnaaneq sulilersitsisinnaaneq taanna aamma aqqutissiuunneqarsinnaassalluni. Soorunami tassa. Sulisussarsioriaaseq taanna nunatsinni atuutilernissaanik naalakkersuisoq paasiniaalluni Savalimmiuniippoq. Aamma danskit nunanut allanut ministeriat Mattias Tesfaye aggustip aallartinnerani ataatsimeeqqatigaa. Savalimmiuni nunanit allanit sulisussarsiornermi sukkanerusumik sulisussanik piukkunnartunik tikisitsisinnaasarput, nunatsinnilu inuussutissarsiutit assigiinngitsut sulisussaaleqipput. Sanaartornerup iluani, peqqinnissaqarfiup iluani, kiisalu aamma allani annertuumik suliani pisariaqartitsisorujussuuvugut atorfinni inuttalersuinissatsinni. Nunanit allanit sulisussarsiorsinnaaneq maanna piusoq allaffissornertaqarpallaartoq Erik Jensen isumaqarpoq, suliffeqarfiimmi sulisussarsioraangamik siullermik sivikinnerpaamik sapaatip akunneri marluk maanimiunik sulisussarsioqqaartarput, kingornatigullu nunanit allaneersunit sulisoqarnissamut akuersissummik kommunimut qinnuteqartarlutik. Ajoraluartumik ullumikkut allaffissorneq ima ajornartigu qaammaterpassuit ilaannikkullu ukiut ataaseq marluk allaat utaqqisoqarsinnaasarluni. Sulisussarsioriaaseq Savalimmiuni atuuttoq najoqqutaralugu nunami sulisussaaleqineq apeqqutaatillugu sulisussarsiortarput, suliffeqarfiillu piumasaqaatit aalajangersimasut najoqqutarisarpaat, soorlu tikisitsinnginnermi sulisussat akissarsiassaat siumoortumik akuerineqaqqaartarlutik. Taamaasilluni pappiararsornerit suli ingerlanneqarnerini nunanit allanit sulilertut sulinertik aallartereersinnaasarpaat. Suliffeqarfik taanna fast track ordningimut ikkunneqaruni taava ajornannginnerusumik nunatsinnut sulilersitsisinnaanissamut aqqutissiuunneqassaaq allaffissornertaalu taava aporfiujunnaarluni. Er nødt til at have nogle investorer udefra til at investere. Allaffissornikkut eqaallisaaneq nunatsinnut tulluarsagaajumaartoq piumasaqaatillu eqqartorneqaqqaarumaartut taamatullu nunanit allanit sulisussarsiorneq atuutilissappat Nunaqavissut annilaangassutissaqanngitsut Erik Jensenip erseqqissaatigaa. Avataaninngaanniit inangerniarneqartutut inissinneqarnavianngilagut Inatsisartut, inatsisaat tassani kalaallit nunaqavissut tassani salliutinneqarnissaannut qulakkeerninnissaq aamma pisussaaffioreermat. Nunani allaniit sulisussarsioriaaseq Savalimmiuni atuuttoq nunatsinni atuutilernissaa pillugu Naalakkersuisup kattuffiit assigiinngitsut ataatsimeeqatigeqqaarumarai, Erik Jensen oqarpoq. Taamaattumik qaqugu atuutilissanersoq maannamut oqaatigisinnaanngikkallarlugu oqarpoq. Ilulissaneersut N-48-mi arsaattartut sapaatiummat pissartanngorput. Nunatsinni angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinneranni Nagdlunguaq N-48-mi arsaattartut Qeqertarsuarmeersut G-44-meersut 1-0-imik ajugaaffigaat. Kalaallit Nunaanni pissartat. G-44-meersut sølvinnattut Nuummeersut IT-79 bronzinnapput. Ukioq manna arsarluarnerpaatut G-44-meersoq Inooraq Svendsen toqqagaavoq. Arsalerillammattut N-48-meersoq Søren Kreutzmann toqqagaalluni. Akiuulluarnerpaatut aamma N-48-meersoq Peter Rosbach toqqagaavoq. Maannakkullu DMI-miit silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Kitaani Qaanaamiit Maniitsup tungaanut seqinnissaaq Upernaviulli eqqaani annermillu Maniitsumi pujorsinnaassalluni. Qeqertarsuup nalaani kangisimmik suffarisinnaassaaq. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, putserneranili tallimat tungaannaanut kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani nuiallunilu pujussangatinneqarpoq, aammali sumiiffinni amerlasuuni seqinnersinnaassalluni. 10 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Putserneranili tallimat tungaanut. Kujataani sumiiffiit ilaanni kangisimmik suffarinngikkuni natsimasassaaq. Nunap isuata eqqaani anorersuarsinnaassalluni. Nuianerussaaq siallilaartarsinnaassallunilu annermik nunap isuata nalaani aammali seqinnilaarsinnaassalluni. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnissaaq aammali pujorsinnaassalluni. Pingasut 10-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnissaaq pingasut arfinillillu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.